Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Myriam, kombinéiert d'Fro an d'Äntwert. Nee, ech si Jonggesell. Ma, no ënne bass du bestuet. Sou. Nee, ech schwätze keen Englesch. No riets, schwätz du Englesch? Sou. Merci gläichfalls. Hei riets. Stopp, e schéine Weekend. Merci gläichfalls. Aus Russland vu Moskau. Äh, jo, vu wou kënns du? No riets, aus Russland, vu Moskau. Merci, ganz gutt. An dir? Äh, jo, wéi geet et, he? Voilà. Jo, ech hu zwee Bridder an eng Schwëster. No riets, no riets. Hues du Geschwëster? Sou. Wéini sidd Dir gebuer? Den éischten November 1988. Sou, dat passt. Ja, dat sinn bësse vill Këschten all Kéiers, do muss een oppassen. Sou. Ech sinn Dänin. Äh, ja, hutt Der fonnt? Wat fir eng Nationalitéit hutt Dir? Ech sinn Dänin. Sou. Maache mer déi mol zesummen, hu mer e bësse méi Plaz. Beatrice Kaiser. Jo, hutt Der fonnt? Wéi ass Ären Numm? Wéi mat Accent aigu? Béatrice Kaiser. Pit underscore Eischen at ptt.lu Wéi ass deng E-Mail-Adress? Sou. Zwou Sproochen, Englesch a Franséisch. Dat ass hei. No riets, Stopp, no ënnen. Wéi vill Sprooche schwätz du? Zwou Sproochen, Englesch a Franséisch. An da bleift nach, Wou wunnt Dir? An der Stad um Kierchbierg. Ah nee, do ass nach eng. Zënter zwee Joer. Ah, jo, hei uewe riets, hat ech déi bal verpasst. Zënter wéini wunnt Dir zu Lëtzebuerg? Zënter zwee Joer. Ma da sinn ech awer mol gespaant, ob ech dat do alles esou richteg ass. Bësse problematesch mat der Plaz, sou. Ech kucken, dass mer alles widderholl kréien. Maache mer deen do och hei ganz zum Schluss. Sou. Ech menge elo misst een alles gesinn. Jo. Maja, da sinn ech awer och elo mol gespaant, ob dat do alles esou richteg ass. Ja, da kucke mer eis d'Léisung un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt, bravo, alles richteg. Wou wunnt Dir? An der Stad um Kierchbierg. Wéi geet et? Merci, ganz gutt, an dir? Oh, kann een och an déi richteg Reiefolleg setzen. Schwätz du Englesch? Nee, ech schwätze keen Englesch. Wéini sidd Dir gebuer? Den éischten November 1988. Dat do ass Vouvoiement, dat do ass Tutoiement. Wat fir eng Nationalitéit hutt Dir? Ech sinn Dänin. Zënter wéini wunnt Dir zu Lëtzebuerg? Zënter zwee Joer. Bass du bestuet? Nee, ech si Jonggesell. Hues du Geschwëster? Jo, ech hunn zwee Bridder an eng Schwëster. Wéi ass Ären Numm? Beatrice Kaiser. Vu wou kënns du? Aus Russland, vu Moskau. Wéi vill Sprooche schwätz du? Zwou Sproochen, Englesch a Franséisch. Wéi ass deng E-Mail-Adress? pit_eischen at pttt.lu E schéine Weekend. Merci gläichfalls. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.